Hello, muntina um ka ngailut sopite ho, ka viewers ho hin, ka subscriber ho hin. Thusim hi alhangpi in dei bangin akisei jou tapon. Ka ngah ding kati na ahipon, jongle hin dan neo neo kikhel jiji in. Dei bangin aki continue thei ji pon. Nom mo sa lou diu ahi. Hijeh chun tun lha hin phat ong kan nei uvin, lamkai ho phalna jal in, ka lah uva hin, galjam, ti le hen, tuchung boina a, ningkum boina a, galjam, i naopau toh kihoulim thei ding a kium kit tan. Keini hi, sona pat a hi, kana gel hin hijongle, section kibah ji lou jeh a kisuto thei ji pon. Tuchunga hi, nanen kahung kisuto hon in ahile. Tun lha in ka gel in ahile. Galjam hinkho kiti hi lungset umtah hinkho ahin. Galjam khalou hon, galjam anat dan helou i um diu hin. Tun lha in naopau ka lah uva, ama jong hung lha thei in ahile. Amasapen in, umkhom jing hijong leu hen. Ama liamnan salam ka ga bol in ahi. Aba salam bol te. Kahung kihoulim non diu hi adang ahipon. Tuchunga, tuchung kati leng kei. Ningkum a gal in tuva ama phai a kona, Meitei ho angsunga kona thi le hin kikah a hung sochat dan ho hung kihoulim diu hiuvin. Ga het thei dinga hi, ama hi introduce ga bolsah masang uvin, ka ga hetsah nom chu ahile. Alhangpi a ama hi kum 8 ahi a pat a hi Meitei lah a hung khosa ahin. Pao le ham hi, alhangpi a sei dingin, khat ti sei dam, akiheitoh thei lou hung um ding ahin. Hiche ho hin amasapen a nei hetthempi ding kahung tauvin ahi. Hiti chu hin tin, tu hin interview chun ana lut tau hite. Na min chule, na pa min, na nu min na. Chule phai a na umna min chu. Khatvei nan sei thei dam? Sei o. Kei ka min hile na, Pangminsem ahin. Ka pa min hile Lalboi ahin na. Ka nu min Hoinu. Tua phai a ka chenna u, khu amin hile Lamsang Bazar ahi. Chule insunga mi ijat ni u ham, chule mi naopa, mi upa ni ham ti jong ga sei o. Insunga hi mi upa kahin, ucha mi sagi, ka nu le ka pa toh mi ko kahi ve. Oh. Ale na. Tua chu self introduce na nung kinei tan. Tua na pansat nei hoilai ham? Tilam Kajang. Tilam Kajang na. Oh. Ale, aban na chal hitin, May date 3 ni a chu, gal kipat masanga sun jong, sun ho a jong chu na. Na loi ho toh na kivop thei. Na hinkho ta na man ding ahin na. Hiche May date 3 gal hung kipat nikho a pat a chu Lamka a na hung lhun chan chu. Nang phat kan pedoh e, hiche chu athusim chu hin sei tan o nangin o. Kan ngai jeng diu ahi tai thusim ngai a. Loi ho toh na. Kan ngai thusim hi themkhat in sao jep ding ahin na. Sao jong le na. Kei hi ka neo a pat phai a hung um kahin. Le school jong phai kahung kai ahin na. School kaina min chu ga sei ti mo? Don Bosco. Langjing a na. Oh. Langjing Don Bosco. Catholic na. Catholic school na. Oh, school hoi hi chu la. Sei ta bang. La chu class 1 a pat kahung sim in. Class 1 a pat kahung sim a. School la hi eimi khat cha jong um pon na. Kol, Naga na, Meitei. Keiho class section a hi. Kei bou eimi kahin na, keiho school a hi. Atam pen Meitei ahin. Chule ka loi le ka pai toh kahung kivop in, Meitei ngen toh kahung kivop in. Ka don le ka don khom, ka vah le ka vah khom uvin na. Nikhat hi May date 3 ni a hi. Ka loi ho ka pai ho toh keiho hi sum ka tuh khom uvin na. An ne khom dia kisa uvin, sun a hi ka potdoh khom uvin na. Cha bu le me kahung ne khom uvin, kahung kikhen uvin. Kahung khen, chuni chu bu kahung ne khom ni u chu, akikhen ni jong hitan tin na. May date 3 na. May date 3. School kikhen khen a bu ne khom ka chedoh uvin. Chuphat, inlang kahung kile a chu jan ahitan na. Jan a hi, ti sei da ha. Jinga exam ka nei uvin keiho hin. Matric ka pe diu uvin na. Lekha ka sim uvin. Lekha ka sim a, lupna chunga ka um a chu. Ka pu in phone ave in, ka pu in phone vet na, Lamka lang thu boi tai ati uvin. Keiho lang ima thu boi ponte, lungmong sel um ute kati uvin ka um uvin na. Lekha lum a chun ka sim sim in, ka sim sim phat kong sim khop tan ken jong. Lekha chu ka koi tup in. Ken chomkhat phone veng kate, katia phone ka vet a, Lamka lang thu boi lang ka he in. Ahivang keiho lang thu boi ponte tia ka khohsah pon na. Chua chu, lup ding kati le, Meitei ho hi, electric post hung khen tauvin na. Keiho ipi thu ham ipi la ka he pouvin, ka nahsah pouvin. Nomtah in kicho uvin ahivangin, ka khu keng uva Naga hon na. Naga hon hung uva, kot ei kiu uva na. Naote ho, naote ho, galmi, Meitei ho hung tauve, non kichondoh lou le thei tapouvin te chomkhat ati uva na. Chuche jeh a chu keiho jong van imacha ka pudoh pouvin na. Tokah toh half pant toh ka lup ahi kei, half pant toh ka lup a, phone toh half pant toh T-shirt a doh a kahung doh ahin na. Ka nao ho jong imacha ka pudoh pouvin, van khat cha ka pudoh pouvin na. Kei half pant kahung doh ahin, chuche jeh a chu hung puidoh uvin, Naga hon Meitei te mu louna dinga, mo in chung, thingpeh in chunga na. La chu jingkah khovah chan eisel uvin na. Chuphat keiho in lang che ding kinem kei a ka um uvin. Ahivang in lang jong ka phadoh thei tapouvin na. Chuphat a chu bu jong kahung ngol uvin, chuche jeh a chu, jingkah a chu, hung doh e kati leu jong, Meitei ho lampi a tayar ho hal uvin, amaho jong electric post te khen jing ka potdoh thei pouvin na. Chuche jeh a chu, amaho umlou kah jan a chu, in lang che ding kati le ka che thei kit pouvin. Chuphat a chu, ka pan jong, suh, suh, suh tante, first ima lang che tau tin, kimanchah thei, kimanchah tau te tin. Chuphat a chu, hung doh ni lampi na ima ka nei pouvin. Ka pa, loipa ti ding tai na, SI khat um in. Hoilai police station? Lamsang police station. Lamsang police station na. Nangho umna mama? Kei umna mama bazar police station na. Chua chu ama call in na. Man, jan mama chu mi hetlou kah eipuidoh in. Police station a chu eiumpi in. Police station eiumsah in. Police station khun hun va jong i sopite na, eimi ho tampi khat na um tauvin. Nangho lhun masa na um u ta na mo? Keiho lhun masanga na um tauvin. Kangchup lang ho jong sopi ho na um tauvin na. Phat chun numei ho jong room chom eikoi uvin, pasal ho room chom eikoi uvin. Phat chuche jan a jong bu ka ne pouvin na. Keiho nomtah a kichol e kati vang uvin, Meitei ten ka umnau chu ahet phat uvin. Abon uvin hung kitol uvin, song ho ipi ipi hung sep uvin na. Imu thei lou eikoi tauvin. Chuphat chu ka pan, loipa koma, "Sir, nei hat tauvin, keiho ka suh suh, ka thi le ka thi, ka hin le ka hin tauvin e," ti uva. Ka pa, na umnau police station chu attack abol u dan ham? Attack abol uvin na. Song ho vel hon seu na. Song akisukha nom lou. Kisukha vang dang um e, kei vang kisukha in na. Iti na kisukha nang? Lai, glass um in tin na window chu. Glass na? Glass. Chuchu ahung se nauva. Kei glass noiya ka imut chu. Imut dia kigot na ka lup le glass hung sep tauvin, hung kha tauvin na glass chu. Chuphat a chu lai ka khut hi. Lai ka khut hi na. Oh, dak um lai chu la na le. Dak um lai. Chi se nauva glass chu. Gal dak. Chi song chu hung sep tauvin. Glass chu hung keh tan, kei ka khut keh at khan na. Chuphat chu ka pan, a sangkhol hung ladoh in, tum thei dan a eitumpi, ka kimanchah tauvin. Ale na pan sangkhol dang a nau? Sa ka pan sangkhol dang. Akiva um ta? Oh, tate ngailutna san dan chu na. Sei ta. Chuphat chu, police hon jong alo ji ahe tapouvin na. Amaho jong gate la chu dimsel u phat chu. Police pan jong na. Loipa jong chu bol ding ahe tapon. First MR langa ho phone abol in na. First MR ho phone abol phat a gari ni le thum hung kitol uvin. Chuphat a chu eipuidoh uvin na ka bon uva. Eipuidoh nauva jong chu lampi a na dimsel uvin na Meitei ho. Meitei ho. Chukah lah a ka loi ho ka mu kit in na, song sep lah a pang lah a ka loi ho jong ka mu kit in na. Chula kei nopmo ka san. Nangma colony, na umna colony vel lah mi ngen hi di chu na. Ka school kai khompi ka loi ho jong na. Song sep lah ko phel kap lah jong ajao uvin ka mun na ka mit tah in. Ka put na hi in na ken. Lampi ka hung uvin song ho ko phel ho eikap uvin te a ro hal uvin na. Chuphat chu, Iroisemba ju lutna chu na. Chulai a chu Meitei ho na dimset uvin na lampi in. Chua ka hung doh thei tapouvin. Ka hung doh theina diuva police hon tear gas na akap uvin. Chuphat chu na in ka hung kitol doh uvin na. Hung kitol doh uva, ka Kahung hung leu first MR a ilut tauvin na. First MR a? First MR a. First MR kalut uva chu, isopi ho na. Eimi ho tampi khat na um tauvin na. Um dan chu na. Haokip Veng, Zomi Villa, Khongsai Veng, Game Village, Langol, chule na. Jat jat na, i um um na uva ho chu, second MR, first MR, CRPF camp na. Um dan na ho chu first MR na ga lhun na. First MR. Pung jat vel lah ho hi de, na ga chi, na ga lhun chu. Pung 2 le keh lah. Jan na. Jan. Oh, henge, sei. Ka lhun un vel a sopi ho tampi khat na um uvin na. Keiho jong lupna tongna di kihe tapouvin. Numei ho hi jong, ka nu le ka nao ho jong hi umna di um tapon na. Chua mi khat eilungset uvin. Numei ho hi community hall a na. Aning khat langa lupna pen na. Pasal ho hi lup ji tou ji jong kihe tapouvin. Tuka jong sao kicheng lou. Sangkhol jong lum kisil lou. Half pant to T-shirt to kipot. Lekha simna form a nung doh jeng na. Okay. Chuphat chu ground a jong mi dimset na. Keiho la pon imacha jong kipohdoh lou. Sangkhol keu a hung kiun phat le na. In mai langa chu gih dia kache leu. Lupna jong khat jong ong pon na. Chua thingphung ana um in la chu kapa chu thing, kapa to kanao to kei hi thingphung a kakingai uva ka imu tauvin na. Jingkah hung tho a chu mi na tam sia, mi na tam in, chu bu le me jong hi mi tam val val kichang ji lou na. La chu kapan sum le themkhat ho anei in, chuphat a chu bread ho na. Tui ho kichoh uvin, bread to tui ho kame uvin ta chu. Kong kimanchah uvin na. Ale damsel a, first MR nahung lhun thei u chu, iti sei dam, vangpha kisau tin na. Saikul a thina man a, akitu masat pen nilhah a chu kakijao ahi na. Naopau, Saisan pa bei nilhah a chu kijao mama jeng na. Tabang a chu pan kila ahin. Ale, lamkai hon lhangpi a khat na chu sei leu. Eiho langa ibol uva le, phai langa isopi ho ding ga gel u te ti chu, akigelna lama chu na. Dei banga chu na, ana kitong man lou, ahivanga chu, Saikul lhang chu, akisutheng thotho e na, olmo ding poi e na. Athi jong, atheng tah sei dinga, Saikul lhang, athi masapen jong chu, theng tah sei dinga chu, Saisan a, inaopau jong chu ding hi na, ajeh chu, athi long chule, athina a jong, kium ahin na. Ke mama jeng ahin. Chana keiho pan kana lau ahin na. Ajong nangho jong damsel a nahung sohcha le kipa um in. Hiche first MR a pat na chu boi. Hoilai na. Koi nan pohdoh uva na. Lang hin nahung lhun a chule hoilai kho chu nalhun ham ti chu naga sei thei dem? First MR a kong um uva, nikhat nini kong um uvin na. Ni thum hi kong um uvin. Date 7. Date 7 ni a Lamka lang che ding ti uva na. Lamka lang a che ding kakigo uvin hivang kache thei pouve, mi atam val e na. Chua ka um den kit uvin, hahsatna kathoh kit uvin na. Te date 8 ni a chu Kangpokpi lang a che thei ta ding, che thei ta ding kati uva na. Chupa chu kong kitol uvin hivang keiho la Kangpokpi lang chena ding chu suhsah la kahe pouvin na. Chukah a chu kapa toh, kapa ngailut tah neo a pat a na, hung kivoppi. Amin tah Seileng pa Thongmang na. Ama toh aneo a pat hung kivop hon in. Amani kihou hon in na. Kihou hon na, Jol kiti hon chu amani na, neo a pat Jol cha hi sa. Jol keiho la, Kangpokpi lang a hi, chena suhsah kahe pouvin, i kati ding ham ti kah a chu na. Pa Thongmang hin lungneo hih in, kei ka um nai. Kangpokpi lang hung jon phot phot uvin. Najotna ding um nai tia na. Kangpokpi lang kajon uvin. La sepai hon eipu uvin na. La kahung uvin. Lamgiphai sopite, sopi ti diu ta na. Eimi ho na, eimi ho. Kuki te na. Mo ei lampi a tui imacha cha na. Eipi pi uvin na. Tui ho, don ding ho napi u na. Tui don ho ding eipi uvin. Lamgiphai a. Sopi ho na um uvin la, chu kahung uvin na. Keiho la, kahung uvin Kangpokpi lhung kona hi, keiho suhsah kahe tapouvin na, lampi hi kihung khalou in tin na. Chupa kapan, ajolpa hi aphone in na. Lhun diu te e tin, aphone in, ajolpan, Sapormeina a ka um tai tin na. Amanu, eilungset jal uvin, auto in na, eipui uvin na. Auto a kahung pui uva, keiho nang gilkel chang, iti sei dam, gilkel dangchah jeh a hi, bu nelou a hung kium sot tan tin na. Cha, tha lhahsam na jong nanei mai thei u ta chu na, lunggel, ga lunggel, lunggel jong chu natho ding na, na jong na ding hi kati na, in le lou hin kidalha ta na. Pha chu, Sapormeina hotel a hi neh thei ho pui, einehpi uvin na. Einehpi jou uva, chomcha, chomkhat jou, chomkhat kahung tou uvin, kahung kihoulim uvin. Pha, eipui tan na auto in. Kahung pui na suhsah la kahe pouvin keiho. Eipui uva hi, ama jong hi, eilungset jal uvin tin na. A in uva hi direct eipui lut uvin na. Maicham ho eipi pi ho, eisepi uvin. Eisepi jou uva kicholna di jong, ipi pi a eisepi uvin na, bu le me jong einehsah uvin. Tin jingkah a hi kahung tho, ni ni hi amau in in kani chong uvin na. Bu le me aman einehsah uvin. Chuni a pat a chu amaho tua Pa Thomang toh haosa ho hung kihouto uvin na. Hung kihouto phat uva hi haosa ho in koma hi in khat eisahpi uvin na. Kave eisahpi uvin la chu. Hoi hijongle na, chenna thei hi pot le kacheng uvin na tua hi. Pathen jal tuchan vang kacheng thei lai uve. Hiche kah a chu ken kaga seinom chule kaga jelut nom khat chu na. Ima jouse gal hung kipatna chu nam lamkai ho hi ahin na. Nam lamkai ho hi umdan hin lang le phaitol a chu ithi chap jeng diu chu, tua sang tamjo ithi diu na. Hitabang hinkho chu hin tin na. Hia chu nam lamkai ho achungin kipa thu iga sei kit in na. Avel in o. Amaho umdan leu, thilong u ijat umdam na, phaitol a na. Tabang chu hin tin chule, tua napa jolpa nati, kei dinga kapu Mang ahin na. Ama le tua nakhojol haosapu na. Amaho chungin jong avel in kipa thu ga sei kit hitin na. Training ibol lai uva chu na. Chapang iti sei dam tamtah um chu o, kum lhinglou ti jeng taute na, theng theng sei dingin na. Nong kum 16, 17 ho bep neo chu o, 18 running ti tabang na. Mi nom sao sang uvin na. Ahivangin training bol a hat pen na, fel pen na pang uvin na. Kan ve kapa sa ji, kapa sa jeng ji lheh uvin na. Keiho mol ni ata biang sa kajo lou, ta chai chai na, kato gep jeng umlou ni ka na bei jeng na. Hoi pau ni ho loi ko hin na. Hoi pau ni ho, pu na to hi jep di um te he. Nang hi mol ne lou ding na phatai ga ti je vang loi ni le ke tho tho na. Tabang hi chu hin na training chu na. Hahsat hin na. Ahin na. Chika chu ga dong le hin training nan bol sunga chu na. Ei kha, ipi jildoh na nei am na. Chi chu nan sei thei dam? Jildoh na nei na. Loi le pai ngailutna hen lang, eima chang ngailutna hen lang chule na. Ipi lampang hile na. Training a chu jao so kei chu na. Hicha chu ipi chu jildoh na nei am na. Na jildoh ho khatvei hin share lha ti mo, khatvei hin jep lha ti mo. Discipline jong ka jildoh, kilungtup tah a na, panlah khom ni jong na. Ei seipi uvin, kei jong pha kasa in, training chu damsel kong chai thei uvin na. Kilungtup tah in ka bol khompi ka u le ka nao ho ka sopi ho jong na. Kilungtup tah in training kong chai thei uvin tua hi. Nampi a dinga gal jong kong kap khom thei tauvin na. Kilungtup tah in kong khom uve ti kati nom e. Hichi training in jou uva chu outpost ti taute, front line buffer zone a ihung um pan tauvin na. Hichi buffer zone a um a hi chomkhat le volunteer a na um in na. Ale phasah khat na hin, nam gollhang ho ti taute na, nam sepai ho ta na. Na hung kivop in na. Hichi nam gollhang ho na hung kivop nauva hi firing nan to am na. Ahilou le koi khut noiya na hung um ham na, ti ho hi nan sei thei dam? Training damsel in chai thei uvin na. Nam le go huhdoh na dinga mol lah a hung tou tauvin, melma toh kikap dia na. Na chu hung tou tauvin, kei jong hi, ti sei da, kipang ngal ngal tia arms in chomkhat kana um in na. Lamkai ho khat sah jal a na. Arms a ka um nauva hi, khatvei hi firing ka tu uvin na. Pathen jal a mi khat jong kisukha pouve kati nom in na. Koi makaina na chiu ham chi firing chu? Chi makaina hile Sir Robert na. Corporal Robert. Corporal Sir Robert. Ama lamkaina ka chiu. Sinamkom. Sinamkom. Nana sa e na. Keiho hi firing hi live on ground a kichi khalou lai na. Ahivanga chu firing hi sagi vei inei u tan na. Kasei khel lou le. Nga vei ho hi kijaovin na. Amasa langa hahsa tah tah ni kituh kom chu um ji tho nai na. Meichang leng le la lhai kom jong chu ana um in na. Meichang leng le i luchung tah khet kom jong um in na. Akidiau kit lou hi na. Nang chapang cha hi jong le chun. Nam sepai ho la na ga um sungin na. Firing jong nasatah na ga tuh in na. Ka pasa lheh jeng in na. Ta chu, nam na, toh di lom ahi na pasal na. Keiho jong chu ka lolhing ve, ka lolhing poi kati na hipon hijongle. Iti sei dam, hin dan chu neo neo chu, mihem khat chu athanopna jat chom khat um intin, mihem khat chu athanopna jat chom khat um intin. Hiti chu hin tin nang pachat nom lheh jeng in chapang cha hijongle chu kum lhing lou lai nahin. Hijongle gam le nam ngailutna a na them jil jong na ngah jeng. Ka sei banga chu galjam, them ka jil jongle chu na jil jeng thei. Ahilou le gampam a na ka tong le chun na min na het them jeng thei na. Ahivanga chu na hung lhunna kho na ngailutna. Na hung lhunna lhang sung na ngailut, gam sung na ngailut, nam sung na ngailutna. Lamkai pau jong pachat a um in na, hoi Pu Sir Corporal Robert jong na, pachat a um in. Corporal Robert hu eiho dinga jong trainers khat ahin na. Training in na bol na. Ama hu kei dinga ka gol pa ahin na. Gol ngai pen hin. Neh le kineh don khom na, i phat le kipha, i se le kise khom na, i nui le kinui khom, i kap le kikap khom ahin na. Ama mi pha ahin na. Hitan hi, hiti chu hin tin. Tua hi gal hi, hita hi chi chi jeng ding ahin na. Hichi gal sunga hi na. Nangma kigel lhahna hi na. Nungchon dam na. Nungchon lou dam, hita hi volunteer a um a gal kichai tah a um jeng dam, ahilou le mi upa kahin, inchen louchen hahsa kahin na. Lamkai ho koma kithum ing katin nga tange ti ho na gel kom um ji am? Oh, um chu um hivanga na. Gal neite hi ji uva na. Training khat in kibol hitan tin cha chu nungchon vang kibol ponte kati e. Itiam tile kei chomkhat arms a kana um khan na. Arms a koma hi damlou kha kahin na. Operation jan jan. Appendix lou na. Appendix. Arms a duty pet a hi, khu helou kana imu tan na. Ka damlou hi sangval tan tin na. Chi jan a chu, khu helou kong in ka loi le ka pai hon. Jingkah a hi, ei mudoh uvin. Jingkah a hi, iti sei da. Ei pusuh uvin na. Motbung a ei pusuh uvin, chila chu Motbung chomkhat ei jen uvin na. Defense ho. Loi lamkai jat chom chom ei jen uvin. Cha chu CoTU, CoTU, medical team ho nung pui long na. Defense ho na. Ma ei jen uvin, mo chu no kipah thu ka sei in na. Ei jen uvin cha chu thei tapon tia ti uva, Kangpokpi mission a hi na. Ei pui kit uvin. Na chu, ajan mama hi operation kibol in na. Appendix ahin na. Akibol e, ahivang la chu hai di tam kati le. Kihahselna khat ka nei ahi jeh a chu na. Mo hai di lai thei pon vang a la chu ka hai pon ka pang det lai e tu chan e. Aphai na. Pon tho jing in nang jong na. Lungneo lou diu ahi na, koi koi na. Achule, achaina khe ding in na. Nam sunga volunteer chan khompi ho na. Gol le pai ho, tilkhouna nom na nei le na. Camera khu, lunglut ten ga ven lang ga sei ti mo. Volunteer ka chan khompi, ka u le ka nao ka sopi ho. Ahilou le. Ka ngailut nampi. Nam mipi te. Nam mipi te ho. Lungneo hih uvin. Volunteer ho jong lungneo hih uvin na. Gal nei hih uvin. I umna chet uvin Pathen tahsan u um utin. Kilungtuh tah in. I umkhompi hilou, lamkai ho hilou le, i loi le pai ho toh kilungtuh tah in pan la khom jing ute kati nom in hi. Hinge na, chika ken ka ben nom chu na. I umna jouse uva, ka volunteer chan khompi hi, ho jouse koma ka tem nom chu. Gal nei te, vin thase pou te, pon tho jing pang ute. Ka lal tai ta lelhah thei hile, sona i lelhah diu hitan. Ahinla ga lelhah theina ding mun hi, i nei lou lai jeh u chun, eiho dinga poh hah lheh jong le poh tun tun diu ahi ti chu, tun lha a keima changval a kan tepna hin tin, tun lha a i naopau hi, kha, phai a hung galjam, arms a jong um man, gal jong kap man, meichang leng le lang gal hai man, hitabang dinmun chu tu ahin. Khangthah tampin jong kitilkhouna i nei thei diu va chu kan bol hon hin tin, ipi hile, tun lha a ka hung kihou khom nan chu, hichan chu hin tin, video apat apat achaina chan nei hin vetlhah pi jeh uvin, na chung cheh uvin kipa thu kan sei uvin ahi, ka kipah uve, an dam sel sel tauvin.